Ӕнгуз ӕви ӕхсӕр? Чи сӕ фылдӕр уарзы, уымӕ гӕсгӕ. Мӕнӕн Томажо бӕлвырд у, ӕз ӕхсӕр тынг уарзын. Йӕ миниуджыты тыххӕй уын ӕртӕккӕ бӕлвырддӕр радзурдзынӕн. Счем иу дӕр нӕ уынын. Ӕхсӕр, уырыссагауӕй фундук кӕнӕ лещина хонынц. Адджинӕгты индустрийӕйӕн стыр код кӕнынц, саулӕй фтауынц, уыцы хӕринӕгтӕн сӕ нымӕц зын зӕгъӕн у. Тынг пайда у канд адджинӕгты кондады нӕ, фӕлӕ ма хос аразыны хъуыддаджы дӕр. Йӕ къутӕр, зайгӕ та ӕрмӕстдӕр къутӕры хуызы кӕны, сырӕзы фондз метры онг. Йе хсӕртӕ та сӕхӕдӕг дыууӕ-ӕртӕ сантиметрӕй стырдӕр нӕ вӕййынц. Альбина, хватит, хватит, Альбина. Вот, три орешка для Альбины, для Золушки. Желание можно загадывать? Можно. И что это, Альбина? Ох, сэр. А по-русски? Фундук. Вот, это не фундук, это лещина обыкновенная. Фундуком называются культурные сорта лещины. Там плод намного крупнее, их специально выращивают. А лещина – это наше природное растение. И тоже наши предки издавна и его собирали, использовали ядрышки. Ядрышки содержат очень много очень ценного масла, растительного масла. Ну, также там много белков, углеводов. Кондитерская промышленность нуждается, ну, в лещине, неограниченное потребление, да, кондитерской промышленностью, потому что великолепнейший заменитель миндаля используется, даже вот перетирают лещину и эту муку используют в кондитерской промышленности. Ну, халву делают тоже из нее. Очень любят наши животные лещину, белочки. Если мы все не стрясем, то им что-то достанется. Лещина очень любит уход. Вот если где-то в природе вы видите заросли лещины, то если вы немножко за ней поухаживаете, уберете валежник, там, почистите немножко, то на следующий год будет гораздо больше урожай. Чи нӕ уарзыс ӕмӕ йӕм зилой? Уӕдӕ ис цымыдисогӕй. Куыд сы? Ӕхсӕры нӕмгуыты ис ӕвдай процентӕй фылдӕр сой. Афтӕмӕй адӕймӕгтӕн нӕ кӕны. Раст мӕнӕ мӕхи хуызӕттӕн. Уый иу диссаг, фӕлӕ ма ӕхсӕры ис ахӕм элементтӕ ӕмӕ сыл ӕндӕр зайӕгойты стӕм хатт фембӕлдзынӕ. Зӕгъӕм, витамин К. Ӕфсӕнӕй та жизайӕ фылдӕр фесгуыхт. Кӕс-ма кӕс, куы йӕ зыдтай нохӕн пайдауӕнӕн исзинадӕн, уӕд ӕй ӕнӕвгъауӕй хордтай нӕ бононг дӕр. Фӕлӕ мӕ мӕхи ныхӕстӕ ферох сты. Иу ахӕм кӕрдӕг нӕй, ӕмӕ пайдайӕ уӕлдай зиан чи нӕ хӕссы. Ӕхсӕр дӕр афтӕ. Аллергия кӕмӕн ис, уыдонӕн ӕй хӕрӕн нӕй. Сывӕллӕттӕн дӕр афтӕ. Сӕ гуыбынджы фӕриссы. Уымӕй уӕлдай, зӕронд ӕхсӕрыл фӕзыны грибок афлотоксин. Уый у игӕры знаг. Суанг ма онкологимӕ дӕр росойы. Е витамин ӕвзӕр хайджытӕй буар хорз сыгъдӕг кӕны. Ӕхсӕр уымӕй тынг хъӕзныг у. Цы кальций ис, уый руаджы дӕндӕгтӕ фидардӕр кӕнынц. Калийы руаджы та тугдадзинтӕ сыгъдӕг кӕнынц. Уымӕй уӕлдай, йӕхи чи мӕллӕг кӕны, уыдонӕн ис ӕдзухсӕй хӕрӕн. Мӕнӕ мӕм хуызӕттӕн. Кӕд сойджын у, уӕддӕр джодӕймаг норд нӕ кӕны. Хорз у афтӕ, норд нӕ кӕныс, фӕлӕ тых ӕфтауы. Урсаг, кальций, цинк, фосфор, сой пайда элементтӕй тынг хъӕзныг у. Фӕлӕ алцыдӕр бӕрцӕй фидауы. Бирӕджы хӕрӕн нӕй. Уымӕй уӕлдай ма алӕугӕ ӕхсӕр йӕ бон у мӕ ӕнӕниздзинадыл ӕвзӕрырдӕм дӕр фӕзына. Ӕз алӕугӕ ӕхсӕр рагӕй нал федтон. Кӕннод мӕхи сӕхӕродон ӕрӕмбырд кӕнын, кӕннод та мӕ ныргъом деликаты райсын. Деликаты тынг лӕмбынӕг кӕсынц хӕринӕгты хӕрзхъӕздыгдзинадмӕ. Ӕмӕ алӕугӕ ӕхсӕр ӕввахс нӕ уазынч. Мӕ куыд хъомӕлӕг у. Адӕм сӕ хорз зонынч ӕмӕ уайтагъд базайрӕгтыл ныххӕлоф кӕнынч. Фӕсарӕнты ӕхсӕр тынг уарзынц, ӕнӕхъӕн гектаргай быдыртӕ ныссагътой ӕхсӕр бӕлӕстӕй. Цалынмӕ йын лабораториты йӕ миниуджытӕ иртасынц, уӕдмӕ джы адӕм та алыхуызон хӕринӕгтӕ кӕнынц. Мах дӕр ын йӕ миниуджыты кой ракодтам, цӕмӕй пайда у цы зиан хӕссы загътам. Хертаджы исты цымыдисаг фыдӕлтыккон хӕринаг саразӕм. Сӕнӕфсиры дон куыд адджын тӕф кӕны. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕртӕккӕ сразы стӕм, уым ӕхсарӕй адджындӕр мӕ хӕрзуддӕр ничи. Кӕнгӕ то кӕнджыстӕм чурчхелотӕ. Сӕйрагдӕр нӕ хъӕуы сӕнӕфсиры дон. Пишлӕ ӕвӕрӕм. Ер цыдӕр хойджы ӕркодтам тӕбӕгъы, уыдон алайстон. Сӕмӕ мӕ хъӕуы, уый тыххӕй мӕ хъӕуы саразын омӕнтгӕ. Омӕнтгӕ цы у, уый бӕгуыдӕр хӕринаг чи кӕны, уыдон иууылдӕр зонынц. Бухъалджинмӕ ссод. Иуртӕ хъуамӕ пуго змӕнтӕм ӕй. Ирӕй хъӕуы ныффӕрсужын. Ӕмӕ ныртӕккӕ бохъауджын ис, фӕлӕ ӕвдӕр ӕвӕрӕм. Акӕс мыл бынӕй куыд дзӕбӕх. Мӕнӕ афтӕ. Ацу ма. Дзӕбӕх тӕф кӕны тынг. Комы къулты дӕттӕ сауынч. Ныр нӕ амӕнтгӕ бафтуӕм нӕ сӕнӕфсиры донмӕ. Змӕнтгӕ, змӕнтгӕ, змӕнтгӕ. Афтӕ, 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 афтӕ. Змӕнтӕм, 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 змӕнтӕм. Афтӕ. Ай? Кӕд уӕм зыны, уӕд ӕй фенджыстут, куыд сбӕззыни. Афтӕ. Ай? Афтӕ. Гыццыл рапорт кӕнон. Афтӕ. Мӕнӕ газ ӕркъаддӕр кӕнӕм. Мӕнӕ Ам сӕрчалджыстӕм. Ӕркӕсут. Пук! Мӕнӕ афтӕ. Мӕнӕ афтӕ. Афтӕ, афтӕ. Мӕ аныгъуылын кодтам. Ат. Ме мӕнӕ ам. Ысауынджӕм. Мӕн афтӕ рауади. Афтӕ. Кӕрӕдзи монтажуй. Быстрее, быстрее, быстрее. Нас выкипит. Антонай. Афтӕ, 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 афтӕ. Ӕмӕ афтӕ. Афтӕ. Ма йӕ иннӕ то ркӕнӕм къусты. Каурбек, дай мӕм фӕкӕс. Унафтӕлхӕс. Ввахсмӕ босурмаст, босутчина, вовахстрайка. Нафта. Афтӕ. Тӕвдӕй йӕ кӕнын хъӕуы, кӕннод уый тагъддӕр хъӕбӕр вӕййы. Афтӕ. Майрых сӕртӕрыппор, нӕ? Гыццылӕй ӕппӕт тынгдӕр уарзтон. Тотыросӕттӕ куы вӕййы, уӕд уый фӕстӕ къосло сыгъдӕг кӕн. На чушхилотӕ сӕттасты. Мамонын джироодис ма нохам тоторота. Ӕхсар офта куы рывӕрой, уӕддӕр рӕсугъд у. Тама олсайсун, озол сӕрвӕрын хъӕуы. Хӕзорӕй домот чиногдӕв куы кӕнон, уӕдта уый ӕссаг хӕзорыл нымод цӕуы. Мах ӕртӕккӕ скӕнджыстӕм печеньтӕ. Развӕлгъау босӕттӕ кодтон ссад, сӕкӕр ӕмӕ хъӕбӕрхор ссад мӕнӕ омсӕттӕ сты. Сой, ӕхсыр, фыццаджыдӕр ӕхсӕр ӕрлыстӕг кӕнын хъӕуы, фӕлӕ гӕр куы ныллыстӕг кӕнон, уӕд зынгӕ дӕр нӕ ракӕнджини. Афтӕ, афтӕ. Исдӕр хъӕбӕр рудзынги. Ӕхсӕрод тынг фидауы печениты. Зононӕй дзӕбӕх ӕхсӕр у. Гыццыл фӕстӕдӕр нӕ бохъауджысты. Озмӕнтмӕ сӕ. Ӕртӕ уидаг ӕхсыр, сой, Мӕнджы хыссӕснӕм. Ай, мӕнӕ мо схуызӕн. Кӕрӕдзиуыл нӕ хӕссы, фӕлӕ ӕмбырд кӕны. Ай, мӕ мохӕн сӕйрагдӕр уый у, цӕмӕй ӕмбырд кӕнын фӕразон. Ирыныл ӕркӕнӕм не хсӕртӕ. Розвӕлгъау босӕттӕ кӕнут мӕнӕуттӕ гӕххӕттимӕ. Сау сӕвӕрдзыстут. Вӕрӕны хӕдрозмӕ тоджы ӕркодтам шиколот. Мӕнӕ. Уый тыххӕй мӕ ӕгӕр раджы куы ныккӕнот, уӕд йӕ бон у мӕнӕ тойо, мӕстӕй зынгӕ дӕр нӕ рокӕнджини. Къухӕй йӕ хотын уазал къуыбӕрттӕй. Ног азмӕ исты бӕрӕгбонмӕ ма нохӕн печенитӕ тагъд-тагъд акодтой, ма сӕттау сывӕллӕтты цӕмӕй барӕвдауой, уый дын и. Стӕй нӕ хофтӕ атымбылӕй кодтой, ме атъӕпӕн кодтой. Афтӕ. Сӕрывӕрдтон. Бирӕтӕ ма сӕ хонынц американский печеньетӕ дӕр, чи сӕ хоны венскийтӕ, чи сахӕм, чи сахӕм. Афтӕ. Мӕнӕн тосты ӕхсӕримӕ. Ӕхсӕрджын. Уӕлдай ныхӕстӕ ницӕмӕн хъӕуынц. Ӕргом зӕгъгӕ, ӕз уый тыххӕй зымӕг фылдӕр уырзын. Сӕрдыгон уыйбӕрц ис саразын, адӕймагы хӕринаг дӕр нӕ фӕхъӕуы. Зымӕгон та у Жижо дӕр, ой, фогур адӕймаджы зӕрдӕ, адджинаг дӕр. Сӕ ппӕт фыдгъуыздӕр басыгъди. Сисӕм сӕ. Ӕз хъӕбӕр уыдысты, фӕлӕ фӕлмӕн сты. Сӕттӕ сты, фӕлӕ сты фыртӕвд. Ныр богъалмӕ кӕсӕм, цӕмӕй сузой. Ӕмӕ та бӕрз, бӕрз, бӕрз. Бӕрз зонгӕйӕ ашы хӕринӕгтӕ, стӕй Ӕхсар йӕхӕдӕг дӕр ӕдасӕй хӕрӕн ис. Уӕдӕ Тобовси.